Recón faite aró 28 din baki. Górot soil dail hoite kissú nai. Baki din keén gorí soillúm Alla zane. Bafile soukor fata ek gorit nofari. Dadi, dadi, more duwa tiya de, sá hátai bolla. Mottí ekkán fura foicá nai, tor mattí logói. Ó sáci, keén goródde? Fotótti tái haré ozor dódde fúnir. Mui ar ki gorim? Beggín mor nosib. Iyá górot beggúnor mukót duwá bát keéne dim, ei sinta gorídde. Zano bou, ai, bútore ai boi. Aññí ekká gorí fúnnilam. Ki óiye dé? Kúlasa gorí hoó sai. Boóut din lóti boni bona noódde. Céc mec talak ói giyé goi. Fúni háraf lar. Héndilla ekkán fóisala loónnan bór doro ham. Lekin boóut cómot ocántit tákattí baré háilla gá táhon gom. Nizor foóñt nize basí loiyós dé gom óiye. Yá ki muckil óiye dé hoó sai? Ítarattí aibár cómot kissú anit noófari. Ítara añár 3 bosóijja fuaó raái diyé. Mozadu keén gorí hoisáli gorér hone zane. Tor cúna sándi keén goijjós? Kissú anit noófari. Tor recón kard? Recón kard añár name noó, Kulsumor bafor name asíl dé. Yá toó aññí eçé aái giyí goi. Fottí bar recón ainto gilé ítararé hoói. Lekin añálla recón node. Eçé fet mafa recón. Hárgín hone háibou? Dukké bon nodórer. Tói tor name recón kard gorí kiyá nolor? Ítararé hoóilam, lekin hítara ki ki habos fonna hodiggín tuá. Aññí híin noúdda siní. Ki goijjúm ót nofair. Tor talak rejistiri goráiyos né? Talak rejistiri? Híin ki sis? Ói, talak rejistiri. Kiyár talak óile hámakka talakor rejistiri gorá foré. Zodi rejistiri gorós, tóile tor biyaggín dabi gorít faribí. Ó fai, lekin iín keén gorí gorá foré? CICr ofisot zai rejistiri gorít faribí. Talak rejistiri goráile zamai bouwe zar zar hók tete buzí loit faribóu. Kiyáre kiyái thókai nofaribóu. Híyan baade zeto dhoilla kard ókkol asé, zeén recón kard, dhata kard, híin biyaggín noya gorí gorít faribóu. Tóile bou, háliya CIC ofisot zai. Zano bou, tuiyó sool añár fuaré. Ói, zaiyum dé eri. Mor mela fuar hók muiyó sai, muiyó zaiyum torár fuaré. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Aiyón, bútore ai boiyón. Onorálla ki modot gorí fari hoón? Sar, Zuhura hoek din age zamair loi sárasári óiye. Híyanor zoriya besari becá-becí dukkót foijjé. Hétti aibár cómot besari híbar cóna sándi, decci fatila, cílai mecin kissú anit noófare. Yá híba maar fuaré honó bote táke. Yá híba híbar hók biyágin wafes gosí loito sar. Híyan keén goillé faribóu? Habos fonna ki ki ainnón don sai, baade onoráttu ei forom yíanot lehá foribóu. Yían fai baade one onor hókkollái dorhás gorít faribán adde, hítattu onoré onor mal samana kanun mozin gosái diya foribóu. Talak rejistrir habos yían di one noya gorí recón kadó banait faribán. Bobiccote one kiyáre biya goitté saileyó talak rejistrir habos yían laibóu. Sar, añár 3 bosóijja fuaó hítar bafe raái diyé. Aññí hítare wafes aní félait faijjúm né? Onor zodi talak ói zagói adde, onottí zodi nabalok fua táke, tóile fua ekkán thaim loti maar héçe tái faribóu. Bafottí hé cómot fuar kúraki di zaa foribóu. Sar, one ekkán hók kotá hoóiyon. Ikkiní sára dudór basá, ma sára keén gorí táibou? Onoré cúkuriya, sar. Ferecani nogoijjón. Aññí onorár hagos fonnagín gosí loir adde onor talak rejistri goríbar kucíc gorír, zeén néki one onor hókkín fait faron. Acá gorídde onor faibargín óde óde faiban. Tóile zaigói sar. Assalamu alaikum. Zura, keén goródde? Cílai mecín gá wafes fai mottor, tor mela fuallá eggúa baza cílaidde. Tor mela fuaré keén cúndor laibóu saá. Talak ói baade rejistri gorá sára biyár hók adai goríbar ar honó dhoilla fot nái. Híyanor dhoilla zonmo, mout adde biyar rejistiri gorónnan ó zoruri.